Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah, wa khairal huda huda sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa syarral umuri muhdatsatuha, wa kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin finnar. Bisanadi al-muttasil ilal Imami Suyuti rahimahullah, wa nafa'ana bih wa bi ulumih fid din wad dunya wal akhirah. Bacanya apa? Apa? Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man kataba bismillah fajawwada ta'ziman lillah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar." Ujar Nabi, "Man kataba," barang siapa menulis, "bismillah," di kitab, bismillahirrahmanirrahim, atau di kertas apapun, bila kita menulis bismillahirrahmanirrahim, fajawwada, maka membaguskan oleh dia. Tulisan bismillah tu dibabagusi semampu inya. Membagusakan tulisan bismillah itu ta'ziman lillah, karena mengagungkan bagi Allah, karena mengagungkan nama Allah. Ghufira lahu, diampuni bagi dia, ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar, apa-apa yang terdahulu dari dosanya, wa ma ta'akhkhara, dan sesuatu yang terkemudian. Nah, jadi maksudnya dosa-dosa kecil tuh, dosa-dosa halus tuh nah diampuni Tuhan. Jadi baik tulisan bismillah tuh di kitab-kitab ditulisi bismillahirrahmanirrahim. Ini jangan kitab dicurit-curit, kertas dicurit-curit. Sanunuh manulis napa tulisan I love you nitu. Nah, apa gunanya nitu? Tulisan love nitu. Agama baca bismillahirrahmanirrahim ditulis. Dosa nang terdahulu diampuni, dosa nang akan datang pun diampuni. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah bersabda, "Idza kataba ahadukum bismillahirrahmanirrahim," apabila handak manulis seseorang kalian bismillahirrahmanirrahim, falyumidda, hendaklah dia memanjangkan, ar-Rahmana, akan tulisan Ar-Rahman, akan huruf-huruf Ar-Rahman. Nah, jadi bagus di Ar-Rahman, nah, panjang nang garisnya nitu nah. Baik nitu. Itu termasuk bagian daripada tahsin, membagusakan atau nang tadi di hadis di atas, fajawwada, membagusakan tadi. Bismillahirrahman tu dipanjangi, Ar-Rahman dipanjangi, nah anunya nang garisnya nitu antara ha bertemu mim tu panjangi. Nah, magin memakan tempat di kertas, magin banyak rahmat Tuhan nang kita dapat. Ganal-ganal tapi bagus-bagus pang. Sakira jangan apa artinya, sakira mata ini nah nyaman melihat, nyaman melihat tulisan. Bila mata nih, mata kita sorang nyaman melihat nitu, itu gambaran Allah sanang jua, sanang nyaman jua. Senang tu bila Allah senang napa? Marahmati. Bila Allah senang napa? Menyayangi. Itu maksudnya. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Innallaha subhanahu wa ta'ala, sesungguhnya Allah, zayyanas samaa, telah menghiasi langit, bil kawakibi, dengan bintang-bintang. Wa zayyanal malaikata, Allah menghiasi malaikat, bi Jibrila, dengan Jibril. Wa zayyanal jannata, Allah menghiasi akan surga, bil huri, dengan bidadari, wal qusuri, dan istana-istana. Wa zayyanal anbiya'a, Allah menghiasi seluruh nabi. Perhiasannya siapa? Bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dengan Muhammad. Wa zayyanal ayyama, Allah menghiasi hari nang tujuh, biyaumil jumu'ati, dengan hari Jumat. Jadi Jumat itu perhiasan hari, sepaling afdal hari. Wa zayyanal layaliya, Allah menghiasi malam-malam. Nah, dalam setahun itu, nah, ada Allah hiasi malam-malam itu dengan satu malam nang paling afdal. Dan itu setiap tahun ada malamnya. Bilailatil qadri, dengan malam Lailatul Qadar. Jadi Lailatul Qadar itu perhiasan seluruh malam, di mana satu malam qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Artinya 83 tahun, 83 tahun labih nang kadada Lailatul Qadarnya. Jadi kita baibadah di malam qadar nitu, maka ibadah kita sama dengan baibadah 83 tahun. Samalaman haja. Artinya, sembahyang kita nang digawi di malam qadar nitu lebih baik daripada 83 tahun sembahyang kita di waktu-waktu lain, di malam-malam lain. Zikir kita, tahlil kita, salawat kita, tahajud kita, apapun nang kita gawi di malam qadar itu, nilainya lebih baik dari 1000 bulan. Malam qadar itu satahun cuma sakali. Malam qadar itu satahun sakali haja. Tapi, nah, tapinya, tapi bujur malam qadar tu setahun sakali, nang malam qadar nang aslinya tu memang sakali setahun. Tapi bagi umat Rasulullah, bagi umat Rasulullah lah, setiap malam kita bisa mendapatkan fadilat Lailatul Qadar. Setiap malam kita bisa mendapatkan fadilat Lailatul Qadar. Setiap malam. Maka bila kita mendapatkan fadilat Lailatul Qadar, maka ibadah kita di malam itu bernilai lebih baik dari 1000 bulan. Itu fadilat Lailatul Qadar. Ya kalo, itu kalo fadilatnya. Lailatul Qadar itu fadilatnya apa? Lebih baik dari 1000 bulan. Lebih baik dari kurang lebih 83 tahun nang kadada Lailatul Qadarnya. Saban malam kita bisa mendapatkan fadilat Lailatul Qadar itu. Dengan cara apa? Dengan cara yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Setidaknya ada tiga perkara, kalau kita manggawi itu, kita dapat fadilat Lailatul Qadar setiap malam. Yang pertama, urang nang membaca surah Sajdah setiap malam. Alif lam mim, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, am yaquluna iftarah. Nah, itu nang surah Sajdah nang dibaca pagi Jumat, subuh Jumat nitu nah. Bila kita baca saban malam nitu, kita dapat fadilat Lailatul Qadar. Nang kedua, urang nang sembahyang ba'diyah isya empat rakaat. Urang nang sembahyang sesudah isya empat rakaat, entah itu mengqadha atau sembahyang sunat ba'diyah. Bila sembahyang sunat habis isya, bila sembahyang habis isya empat rakaat, mengqadha atau ba'diyah isya empat rakaat kita gawi, nah, boleh dengan dua kali salam atau sakali salam. Kalau sembahyang sunat nitu, maka fadilatnya seakan-akan kita batamuan Lailatul Qadar di malam itu. Nilai ibadah kita lebih baik dari 1000 bulan. Atau nang ketiga, boleh pilih pian nang mana handak ketiga-tiganya, alhamdulillah. Amalkan setiap malam. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim tiga kali. Nah, itu dalam kitab Hasyiah Sawi. Ketika mentafsirkan surah Al-Qadar disebutkan, siapa membaca La ilaha illallahul halimul karim, subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim tiga kali sesudah isya, maka dia seakan-akan batamuan Lailatul Qadar. Malakan itu. Sing handap aja bacaannya. Itu ada di wirid nang kita baca saban malam Kamis itu. Nah, jadi malam Kamis itu alhamdulillah kita membaca sajadah, tabarak, membaca wirid zikir tadi kan. Nah, bagi jemaah nang handak menambahi lagi, sembahyang sesudah isya empat rakaat. Habis isya tu empat rakaat, bisa mengqadha pian, mengqadha isya kah, napa nang mengqadha nang empat rakaat, mengqadha zuhur, mengqadha asar, mengqadha isya, atau ba'diyah isya empat rakaat, dua buting sudah, tambah kaina kita bawirid bajamaah, La ilaha illallahul halimul karim, subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. Dubul nintu. Tiga fadilat, tiga fadilat nang keutamaannya sama dengan batamuan Lailatul Qadar. Itu malam Kamis kita amalakan ketika itu paling tidak dua bagi nang jemaah nang handak tadi, imbah isya tambahi lagi empat rakaat sembahyang. Wa zayyana syuhura bi syahri Ramadhana, memperhiasi Allah akan bulan-bulan, bi syahri Ramadhana, dengan bulan Ramadan. Wa zayyanal masajida, Allah memperhiasi akan masjid, bil Ka'bati, dengan Ka'bah. Jadi masjid itu karena inya mahadap Ka'bah arahnya tu. Amun ada masjid mamalangi Ka'bah, kada baurang masjidnya. Tasalah aja arah. Dibujurakan kalau bila ada imamnya nang pangurus masjidnya mangarasi di sini ja, sementara nyata tasalah, cagaran hilangan tu jemaah tu. Jadi nang menghiasi masjid ini karena inya maarah menghadap ke Ka'bah itu. Jadi bahari itu kalau wahini kan nyaman kumpas, bujur ka arah Ka'bah, bujur ka arah kiblat, ini maarah ka Ka'bah. Kalau bahari itu kehebatan ulama-ulama bahari haja nang luar biasa ilmu falak nitu, ilmu hisab buhannya tu. Itu gin banyak haja nang menantang, kada percaya. Akhirnya takaluar karamat, kaluar karamat urang bahari tu. Nah, di antaranya dahulu Masjid Sunan Ampel di Surabaya tuh. Itu nang ditunjuk Sunan Ampel untuk maarahakan ka kiblat itu murid sidin, ngarannya Mbah Son Haji. Mbah Son Haji itu murid Sunan Ampel. Murid Sunan Ampel. Nah, imbah nitu ketika sidin menetapkan arah kiblat ke sini sudah banyak nang protes, kada percaya. Nya ngaran, jadi nang pangarasan-pangarasan tu mulai bahari kala jua sudah. Mulai bahari kala, baik zaman Sunan Ampel apalagi, ayo. Mangarasi haja urang, manyalahakan, maniwas lagi. Lalu Mbah Sonhaji ini nang ngaran titah paguruan, tapaksa ai sidin mangaluarakan karamat, dibulangi sidin, dilubangi sidin, nah, dilubangi sidin nang paimaman nih, nang mihrab nih dilubangi sidin, jar sidin, bila salah ampunku, lihati pang di lubang nang ada di mihrab ini nih. Bahasa Jawa lubang tu bolong, dibolongi sidin lubang mihrab tu. Nah, maitihian urang, sakalinya kalihatan Ka'bah sing ganalan dari lubang nang di mihrab nitu. Ka'bah kalihatan. Nah, di Ka'bah. Kaya nang layar TV tu, kaya di hadapan Ka'bah malihat, jelas. Nah, lalu di situlah digalari Mbah Sonhaji itu dengan galar Mbah Bolong. Kuburan sidin itu parak dengan Sunan Ampel. Nah, jadi urang bahari itu berkat khidmat lawan paguruan, berkat mangabdi lawan paguruan, bakaramat. Bakaramat khidmat lawan paguruan tu. Bakhidmat lawan guru itu sesuai kebisaan kita, kemampuan kita. Nang kita bisa babarasih, khidmat dengan babarasih. Nang khidmat bisa manyupir, khidmat dengan manyupir. Nang bisa basair, khidmat dengan basair. Nah, jadi khidmat kita tu dengan kebisaan kita haja. Amun kita kada bisa bakhidmat, tasalah-salah kena. Kita kada bisa urusan listrik, manggawi urusan listrik, satrum narai kita. Guru tu bisa haja, nang mana nang guru manyuruh, di situ kita khidmat. Nah, di antara murid Sunan Ampel tu ada jua nang antik, kuburannya parak situ jua, Mbah Saleh. Itu khidmat sidin karena tugas sidin babarasih masjid, itu haja khidmat sidin dah. Khidmat. Jadi Mbah Saleh ini begitu luar biasanya sidin tuh, ngaran tugas sidin khidmat untuk membersih Masjid Ampel, di mana Sunan Ampel jadi imam, di mana Sunan Ampel itu napa, maajar. Karena bahari pesantrennya di masjid itu. Jadi barasih banar Mbah Saleh ini, bersih banar masjid tu. Kadada debu, kadada ratik, debu haja bilang kadada. Lalu akhirnya Mbah Saleh ini meninggal, Mbah Saleh ini meninggal, diganti lawan nang lain. Masjid rigat jadinya, masjid rigat, rigat masjid. Kadada sabarasih Mbah Saleh nang panggantinya nini. Tasuara lah Sunan Ampel. Ujar Sunan Ampel napa, cakanya Saleh ni hidup barasih masjid. Begitu tasuara si urang wali nini, si urang wali ni tasuara di hujung sana. Nah, Mbah Saleh ni basasapu. Hidup urangnya. Padahal hanyar imbah dikuburakan beberapa hari. Tasuara wali nih, cakanya Mbah Saleh ni hidup, barasih masjid. Nah, urangnya ada timbul, nah, basasapu. Inilah rahasia Bismillahirrahmanirrahim yang kita bahas nih. Masih kita nih masih membahas Bismillah sebenarnya. Urang wali itu, ujar Tuhan, "Ati'ni uti'ka." Wahai hambaku, taati aku. Uti'ka, niscaya aku taat lawan ikam. Ikam bila taat lawan diaku, aku taat lawan ikam, jar Tuhan. Ikam bila apa arti manurut napa ujarku, aku manurut napa ujar ikam, jar Tuhan. Aj'al li kulli syai'in idza qulta kun fayakun. Aku akan menjadikan bagi tiap-tiap sesuatu bila ikam berkata jadi, jadi. Nah, itu urang wali. Itu urang wali. Mbah nih, si apa, Sunan Ampel tasuara, cakanya hidup. Hidup Mbah Saleh itu. Nah, beberapa bulan beberasih masjid. Beberapa bulan bebersih masjid, mati pulang Mbah Saleh nih. Dipatak, betatai kuburan nang tadahulu. Dua sudah kuburan beisi. Dua sudah betatai kuburannya, dua. Rigat pulang masjid, rigat pulang. Rigat. Tasuara pulang Sunan Ampel nih. Cakanya Saleh ini hidup, bersih masjid kita. Muncul pulang orangnya, bebersih. An, hidup pulang orangnya. Jadi bersih masjid. Beberapa hari mati pulang. Dikuburakan betatai, tiga betatai kuburan sudah, seikung orang aja. Nah, tiga. Dan itu berulang-ulang, berulang-ulang sampai kuburan Mbah Saleh ini delapan sudah. Delapan sudah. Delapan kali mati sudah Mbah Saleh nih. Tasuara Sunan Ampel ini masih tasuara sidin. Masih kada kawa lagi malapas si Saleh ini nih, Sunan Ampel nih. Cakanya Saleh masih hidup, bersih masjid kita, hidup pulang. Hidup kali nang kesembilan tuh hidup. Nah, jadi sampai Sunan Ampel meninggal, kada lawas hanyar Mbah Saleh meninggal. Ya, akhirnya bejijir kuburan Mbah Saleh itu sembilan. Sembilan kali dipatak. Itu karamat siapa? Karamat Sunan Ampel. Nang menerima karamat siapa? Mbah Saleh, orangnya berkhidmat lawan Sunan Ampel. Nah, jadi ujar Guru Sekumpul, cuk aja, siapa handak alim menuntut ilmu. Siapa handak alim menuntut ilmu. Lah, hadir ke majelis guru, belajar, catat napa ujar sidin. Sebab bila kada dicatat kada ingat jua. Al-ilmu kas-said wal kitabah qaiduh. Ilmu itu seperti buruan, seperti binatang buruan, mencatat, menulis tu maikatnya. Nah, jadi bila handak alim, bujur-bujur menuntut ilmu. Nah, kemudian bila kita maamalakan wirid dari guru, amaliyah dari guru, apalagi nang sanadnya tersambung dari guru ke guru, dari guru ke guru sampai ke Rasulullah, itu akan yurisul kasyfa, mewariskan kasyaf, akan membawa kepada kasyaf. Kasyaf ini, kasyaf tu ada dua, ada kasyaf syaitani, ada kasyaf rahmani. Kasyaf rahman, kasyaf syaitani itu kasyaf nang nisbah ke syaitan. Nang kita melihat aib-aib urang, kita melihat kejelikan-kejelikan urang, sehingga apa? Kita menganggap urang itu hina, urang tu rendah. Lalu kita menganggap diri kita bersih, diri kita baik, diri kita mulia. Nah, itu kasyaf syaitani itu, kasyaf syaitani. Jangan handak kaya itu. Orang-orang wali itu mereka kada handak nitu, kada handak. Di Hadramaut tu ada Habib Musa Kazim Assegaf, murid Habib Umar bin Hafiz. Jadi sidin itu diberi Allah kasyaf melihat seluruh, melihat manusia ni nah, melihat manusia ini nampak sifat-sifat aslinya. Ada nang kaya warik, ada nang kaya babi, ada kaya apa. Tergantung sifat-sifat kebinatangan. Ini sifat manusia ini ada bahimiyah, ada sabu'iyah, ada syaitaniyah, ada rububiyah. Itu sifat-sifat nafsu. Sifat-sifat nafsu itu ada empat. Nafsu kita nih ada sifat bahimiyah, sifat kebinatangan. Ada sifat sabu'iyah, sifat binatang buas. Ada sifat syaitaniyah, ada sifat rububiyah. Nah, orang-orang wali itu kadang-kadang karena inya begitu mengamalkan sunnah baginda Nabi, nang makruh-makruh ditinggalakan, akhirnya punya kebersihan hati. Sehingga diuji Tuhan. Diuji Tuhan dengan ketajaman mata hati seperti cermin. Itu nang nyata-nyata anugerah Tuhan tuh kada hakun buhannya. Jadi Habib Musa Kazim ini karena begitu mengamalkan sunnah Rasulullah, sidin diberi Allah Mata hati nang kaya cermin, melihat tambus pandang nih. Nah, sifat bahimiyah itu sifat kebinatangan, makan, minum, guring, itu aja pikiran dalam utak. Kaya apa binatang ternak tuh, sapi itu, kambing, makan, guring, kawin, makan, guring, kawin. Itu aja kalau pikiran binatang tuh. Nah, takana tambah tamaknya pulang, nang kaya warik. Orang-orang wali tu malihat, nah, orang ini sifatnya nang kaya warik, nang kaya babi, nang kaya apa. Ada jua sifat sabu'iyah. Sabu'iyah tu binatang buas, nang sadikit-dikit mahantam ka urang, sadikit-dikit bakalahi, punya panasan. Ketika emosi naik, sabu'iyah nang timbul. Tu sifat nafsu nitu. Ada jua sifat nafsu syaitaniyah, syaitan. Iri, dengki, sebagaimana syaitan tu iri kepada Nabi Adam, dengki kepada Nabi Adam, lalu handak menggelincirkan Nabi Adam sekira keluar daripada surga, diusir ke dunia. Tu sifat syaitaniyah. Ada sifat syaitaniyah di diri kita. Kita kada handak malihat urang tu baibadat. Kita kada katuju malihat urang nitu taat. Ada urang-urang nitu. Melihat urang tulak ke majlis taklim, kada katuju, disambati, dikuyai, dimusuhi. Melihat urang tulak menuntut ilmu, kada katuju, disambati, dimusuhi. Bahkan kalau perlu dihalang-halangi, sekiranya ampih menuntut ilmu. Sekiranya ampih umpat majelis zikir, sekira ampih umpat majelis salawat, dihalangi. Nah, menghalang-halangi urang daripada taat itu syaitaniyah. Ada sifat rububiyah, sifat rububiyah ketuhanan. Ini nang paling berbahaya, sifat rububiyah ini apa? Sifat ketuhanan, merasa seorang jadi Tuhan. Maksudnya nang kaya apa? Ha? Maksudnya ya sombong. Itu sifat ketuhanan, nang berhak sombong tu Tuhan aja. Walaupun kada bepadah pang aku Tuhan, aku Tuhan, kada, tapi banyak di antara kita nang jadi Tuhan nitu. Tuhan ya nang orang maajar ilmu sabuku tu, nah, ilmu nang maaku jadi Tuhan tu. Kada besembayangan lagi, napa aja kada besembayangan, napa kada sembayang? Merasa inya sudah sampai, sudah sampak. Nah, kada perlu sembahyang lagi. Harat banar nitu, harat pada Rasulullah nitu. Sembahyang kada lagi, puasa kada lagi. Kenali, kenali dulu Tuhan ja. Hanyar sembahyang, hanyar taat. Jalannya salah. Jalan kanal lawan Tuhan tu ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk ya'budun, beribadat. Tafsir Jalalain, urang belajar tafsir Jalalain, coba lihat ya tafsir Jalalain itu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay liya'rifun. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk mengenalku. Kanapa di Quran disebut ya'budun? Padahal kehendak maksudnya, tafsirnya ya'rifun. Di Quran disebut ya'budun, tafsirnya ya'rifun. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk mengenalku, jar Tuhan. Tapi disebut di Quran ya'budun, beribadah. Nah, ini ujar ulama, li'anna tariqal ma'rifah huwal ibadah. Karena jalan ma'rifat itu kadada nang lain melainkan ibadah. Ibadah dulu hanyar bisa ma'rifat nitu. Kita kenal nang awaluddin ma'rifatullah tu napa? Awal agama mengenal Allah itu maksudnya ma'rifah ilmiyah, ma'rifat secara ilmu. Ma'rifat secara ilmu. Kita belajar sifat 20, ya belajar tauhid, sekira kita kenal lawan Tuhan. Sakira kita jangan mahahayalakan Tuhan, sakira kita jangan menggambarkan Tuhan. Kenal sudah kita secara ilmu. Lalu kita beribadat, sakira kita naik dari tingkat ma'rifat ilmiah kepada ma'rifat dzauqiyah. Ma'rifat rasa. Ma'rifat rasa. Itu jalannya ibadah. Jalannya ibadah nitu. Nah, nang iya, ujar Tuhan, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembah Tuhanmu sehingga datang kepadamu keyakinan itu. Kenapa mati yakin? Karena sudah melihat Tuhan nang disembah dengan mata hati. Melihat Tuhan nang disembah dengan mata hati, sudah melihat. Jadi baibadah tu pang tarus, banyaki bazikir, banyaki basalawat. Kada mau kita nang langsung ni tanapsui ngarannya. Kenali Tuhan dulu. Ujung-ujungnya saurang nang jadi Tuhan. Ilmu nang kaya itu tu. Saurang nang mangaku jadi Tuhan. Kada perlu sembahyang lagi, kada perlu puasa lagi, kada perlu syariat lagi. Malapas ka syariat ujung-ujungnya. Jadi siapa handak, siapa maamalakan wirid dari guru diberi Allah kasyaf, kasyaf. Ya, kaya contohnya kaya Habib Sadi, sidin diberi kasyaf nitu, takutan sidin. Datang anu Habib Umar, kada nyaman ni nah malihat urang ini, kada kawa lagi sangka baik lawan urang, kada kawa lagi apa. Jadi jar Habib Umar, ikam panjangakan sisingot. Panjangakan sisingot. Nah, panjang sidin. Jadi sisingot Habib apa Musa itu panjang sisingot sidin. Nah, artinya sidin disuruh Habib Umar manggawi nang makruh. Sabuting tu haja, nang makruh sabuting tu haja digawi. Karena kan panjang sisingot sampai bila minum tu, nah, ibarat minum kopi, minum susu, ada tasisa di sisingot. Nang apa, susunya atau kopinya itu makruh, bila panjang banar tu sisingot itu makruh. Tapi ini untuk menghilangkan kasyaf nang membahayaakan ka diri ini nih. Nah, jadi akhirnya apa? Sidin panjangkan sisingot atas saran Habib Umar, hilanglah kasyaf nang hissi itu tadi. Alhamdulillah kita pernah badapat sidin, dasar panjang, dasar panjang sisingot, Habib Musa Kazim nitu. Nah, kemudian apa artinya siapa berkhidmat? Nah, ini yang terakhir, ini tiga ucapan Guru Sekumpul tu. Siapa menuntut ilmu, dapat ilmu. Siapa maamalakan wirid, dapat kasyaf. Kasyaf nurul aurat ngarannya. Cahaya wirid. Jadi amun handak dapat kasyaf, kasyaf apa? Kasyaf rahmani, jangan kasyaf syaitani tadi. Kasyaf rahmani itu kasyaf dari Tuhan nang Maha Penyayang. Kita diberi Allah kasyaf, mata hati kita melihat aib-aib diri kita. Kita melihat aib diri kita nang kita lihat. Kita kada melihat aib urang. Kita nang kita lihati aib diri kita haja. Nang kita lihati, oh, di hatiku ada sifat sombong masih, kita berusaha mahilangakan. Di hatiku ada sifat ujub, kita berusaha mahilangakan. Di hatiku masih ada sifat hasad, kita berusaha mahilangakan. Nah, itu nyaman bila tahu nitu. Nang sulit nang ini ni, kita ni hanya maitihi aib urang, kada maitihi aib saurang. Nah, ada pepatah mengatakan tu, semut di seberang lautan kalihatan, sementara gajah di pelupuk mata kada kalihatan. Semut di seberang lautan, aib urang nang sing halusan nang kaya samut, kalihatan banar. Tapi gajah di pelupuk mata tu misalnya aib saurang sing ganalan, kada kalihatan. Itu kebanyakan kita nitu. Nah, jadi bila kita diberi Allah kasyaf rahmani, kita akan melihat aib kita itu. Nah, itu berkah wirid nang kita baca. Berkah wirid nang kita baca, kita membaca zikir sekian ratus sehari, kita membaca salawat sekian ratus sehari, asal istiqamah, diberi Allah kasyaf itu kaina. Diberi Allah kasyaf. Asal bila wiritan-wiritan, amalan-amalan datang dari guru nitu, apalagi beijazah, ada sanadnya, istiqamah kita maamalakan, diberi Allah kasyaf kaina. Kasyaf rahmani. Nang ketiga, siapa khidmat lawan paguruan diberi Allah karamat. Diberi Allah karamat kemuliaan. Nah, kita lihat kaya contoh Mbah Saleh tadi, kita lihat kaya contoh Mbah Sonhaji tadi, nang parak-parak ni haja. Kita lihat contoh Guru Zuhdi begitu khidmat lawan paguruan sidin, Abah Guru Sekumpul, sampai begitu sidin guru ni sudah meninggal, Guru Zuhdi tetap khidmat. Setiap urang haulan itu Guru Zuhdi itu kada menampakkan sidin sebagai tuan guru, tapi khidmat, khaddam daripada urang-urang hadir di haul guru. Sehingga sidin tu bapakaian nang tukang masak di dapur pamasakan umum sidin. Sidin bapakaian tukang parkir di pamarkiran sidin. Kadada nang pakai jubah, pakai bulang tu kadada. Sidin sebagai khidmat lawan Abah Guru Sekumpul. Meninggal Guru Zuhdi, kayapa manusianya? Haul sidin kayapa manusianya? Ayo. Nang parak kita Guru Ridwan Kapuh tu nah. Tu urang nang khidmat dengan Abah Guru Sekumpul jua. Bahkan bila haul guru tu sidin umpat jua maaturakan lalu lintas. Mulai sidin hidup sudah khidmat lawan paguru mulai bujang. Sidin bisa, sidin apa, maurakakan karpit, malipatakan karpit. Jadi handak pengajian di Sekumpul tu sidin maurak, umpat maurak karpit. Kaina bila sudah tuntung umpat jua manyimpuni karpit. Itu kabisaan sidin. Sampai sidin kawin, baanak, anak sidin, sidin bawa untuk khidmat kepada guru jua. Kadada anunya lawan paguruan nih, kadada batasnya kecuali guru nang manyuruh sebagaimana Rasulullah manyuruh Muaz bin Jabal, ikam tulak ke Yaman. Itu perintah Nabi, itu khidmat kepada Nabi dengan cara itu. Amun kadada perintah guru untuk tu pergi ka ini, izin guru kadada, izin guru kadada, itu memutusakan diri lawan paguruan, memutuskan diri dari madat paguruan. Ulun ni berapa tahun nang bulak-balik Paringin Barabai tu, nang kada baduduitan. Karena guru kadada perintah untuk ulun di Paringin mukim sini, ulun bulak-balik Barabai Paringin ni. Nah, hari Minggu, hari Minggu kadang-kadang bulik tu sebelum maaja baisukan habis subuh kada bawirid dijarah lagi, sit tulak. Datang Barabai tu langsung maajar. Itu khidmat ulun lawan guru. Nah, sampai beberapa tahun nang itu nang bulak-balik Paringin Barabai, Bungin Barabai itu sampai ada perintah ulun keluar daripada Barabai itu. Amun kadada perintah sidin, kadada niat sama sekali ulun untuk baampih. Walaupun di sini, di sini izin sidin jua. Ulun bagana di sini ni izin sidin jua. Membuka majelis di sini izin sidin jua. Itu. Jadi siapa berkhidmat lawan paguruan dapat karamat, dapat kemuliaan, dapat kemuliaan. Hidupnya mulia, matinya pun mulia. Lihati urang-urang nang khidmat lawan guru nitu. Wa zayyanal kutuba bil Qur'an, Allah menghiasi kitab itu dengan Al-Qur'an. Wa zayyanal Qur'ana bi bismillahirrahmanirrahim. Allah menghiasi Quran itu dengan bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini jadi bismillahirrahmanirrahim adalah perhiasan daripada Al-Quran. Dikatakan oleh para ulama, seluruh isi kitab-kitab nang Allah turunkan itu ada terkandung maknanya dalam Al-Quran. Nah, makna-makna Al-Quran itu ada terkandung dalam Fatihah. Makna Fatihah terkandung dalam Bismillah. Makna Bismillah ada pada huruf ba. Makna ba ada pada titiknya. Nah, titik itulah nang samuaan rahasia alam semesta di titik nitu. Mal murad, apa yang dikehendaki dan titik nitu yang disebut nuqtatul alam, titiknya alam semesta. Huwa nur Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nur Nabi Muhammad. Jadi Allah Ta'ala tu menciptakan alam tu. Ibarat urang seorang pelukis lah. Ini kita sakira menyaman menggambarakan aja. Kita ibarat kita seorang pelukis atau kita handak menggambar napakah, menulis nang apakah. Nah, ini pulpen misalnya. Pasti kita handak menulis nang apakah? Pasti titik dahulu tu. Nah, titik dahulu hanyar jadi huruf alif, jadi huruf ba. Atau kita handak menggambar gunung, titik dahulu hanyar jadi gunung. Atau handak menggambar pohon, titik dahulu hanyar jadi pohon. Nah, titik itulah asal seluruh alam semesta. Titik tu ya nur Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, jadi kita babismillah tu tasarah kita haja. Kita dengan bismillah nang itu handak nang kita ingatakan adalah bismillah dengan pertolongan Allah. Kita kawa berzikir, kawa beribadat, maka kita ngarannya itu musyahadah, memandang Allah, baik nang kita pandang af'alnya, ini perbuatan Allah nah. Ini gawian Allah manulungi kita nih nah. Manulungi kita nih gawian Allah, gawian Allah. Berarti kita musyahadatul af'al ngarannya. Atau urang menyebut jalan tauhid. Atau bisa jua ini makna maamalakan bismillah jua, kan bismillah titiknya nitu nah adalah Nur Muhammad tadi. Jadi kita dalam beribadah tu bisa jua masuk bebismillah jua. Jadi bismillah tu artinya zahirnya nang kita pandang napa, aku kawa bismillah ini dengan berkat, aku kawa beribadah nini nah, aku kawa beribadah, aku kawa berzikir, aku kawa sembahyang, aku kawa bersalawat, aku kawa membaca kitab, aku kawa hadir di majlis ilmu dengan berkat Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, dengan berkat Rasulullah. Dengan berkat Rasulullah, muntung kita kawa berzikir. Berkat Rasulullah, mata kita kawa melihat. Berkat Rasulullah, talinga kita kawa mendengar. Berkat Rasulullah, kita kawa makan. Napa? Amun kadada Rasulullah, kita haja kadada. Amun kadada Rasulullah, makanan haja kadada. Karena seluruh nikmat nang ada ini Allah sampaiakan karena Rasulullah. Seluruh apa nang ada di alam semesta Allah adaakan berkat Rasulullah. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul aflak. Jikalau tidak karena engkau, hai Muhammad, kada akan aku ciptakan seluruh alam semesta. Maka nyatalah bagi kita, semua nang ada di alam semesta ini adanya berkat Rasulullah, termasuk adanya diri kita. Kita kawa baamal, baibadat, nyata berkat Rasulullah. Kita kawa malihat, kawa mandangar, nyata berkat Rasulullah. Kita kawa makan, kawa minum, nyata berkat Rasulullah. Karena napa nang kita makan, amun kadada Rasulullah, kadada jua. Kita minum banyu, amun kadada Rasulullah, banyu kadada jua. Samuaan berkat Rasulullah. Itu termasuk daripada pengamalan Bismillahirrahmanirrahim tadi. Nah, ini dan kebanyakan para wali-wali kutub, kebanyakan mereka bajalur di situ. Nang ya nang ujar Abul Abbas Al-Mursi, artinya, "Lau hujibtu an Rasulillah tarfata ain ma a'adattu nafsi minal muslimin." Seandainya aku terdinding, kada ingat dengan Rasulullah sekejap mata, ma a'adattu nafsi minal muslimin, aku kada maanggap aku ni Islam. Aku ni tahijab lawan Nabi sekejap mata haja, aku kada Islam lagi, ujar sidin, daripada mesranya sidin lawan Rasulullah. Sidin sebelum malihat, ingat aku ni malihat berkat Rasulullah. Sebelum sidin bepandir, ingat aku ni kawa bepandir berkat Rasulullah. Jadi waktu berzikir tadi, waktu berzikir tuh la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kawa kita misalnya aku ni kawa berzikir berkat Rasulullah. Itu haja dirasaakan, itu haja dirasaakan. Kaina akhirnya bila sudah asik memandang, maingat aku ni berkat Rasulullah nah kawa berzikir nah, karena hilang rasa diri itu nang berzikir tu hilang. Nang timbul napa? Afdalu ma qultu, paling afdal yang kukatakan. Siapa nang mangata tadi? Ya Rasulullah. Paling afdal nang kukatakan, paling utama nang kuucapkan, dan nabi-nabi sebelum aku adalah kalimat la ilaha illallah. Jadi saurang asik la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ingat di hati ini berkat Rasulullah, berkat Rasulullah, berkat Rasulullah. Akhirnya mengapa? Hilang memandang diri, ingat lawan diri itu hilang. Nah, ingat napa? La ilaha illallah ini adalah ucap nang diucapkan Rasulullah. Jadi nang diingat napa? Saurang ni hilang rasa, sudah hilang rasa. Tu bagi urang nang asik pang di situ. Tapi bagi ada jua nang hilang rasa bujur, guring sakalinya. Ada jua. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hilang rasa bujur, guring inya. Habib Ali Al-Habasyi sidin asik dengan Rasulullah jua. Asik dengan Rasulullah. Nah, ada salawat sidin tuh, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bil lisanil jami'ah fil hadratil wasi'ah salatan tumiddu biha jismi min jismi. Salawat nang engkau berikan madad dengan berkat salawat itu jismi, jasmaniku, min jismihi, daripada jasmani Nabi. Engkau berikan berkat. Jadi jasmani kita ini dapat madad, dapat berkah, dapat bantuan sehingga kawa beaktivitas itu, kawa bekerja, kawa berbuat karena bantuan nang Allah datangkan melalui jasmaninya Rasulullah. Jadi nang kaya batis kita kawa bajalan, tangan kita kawa meraba, napa nang mata kita kawa melihat, talinga kita kawa mendangar, itu semuaan madadnya datang daripada Rasulullah. Wa ruhi min ruhi, ruhku dapat madad melalui rohnya Rasulullah. Wa ilmi min ilmi, ilmuku dapat dari madadnya ilmu Rasulullah. Wa sirri min sirri, sirku dapat madad daripada sirnya Rasulullah. Wa amali min amalih, amal ibadahku dapat madad, dapat berkah daripada percikan amal ibadahnya Rasulullah. Samuaan dinisbahkan kepada Rasulullah. Ada salawatnya nih ta. Nah, insya Allah minggu dudi kita bagi salawat itu sambil diresapi, itu cepat salawatnya untuk mendekatkan kita lawan Rasulullah. Salawat itu sangat cepat untuk memesrakan kita dengan Rasulullah. Nah, insya Allah minggu dudi dibagi salawat itu, karena insya Allah minggu dudi kita bahaul Habib Ali Al-Habasyi, haul nang ke-111. Minggu dudi kita sungsungi acaranya, jadi kita membaca maulid Simtud Durar, insya Allah kita ijazahkan Simtud Durar itu sekaligus salawat tadi. Kenapa kita bahaul Habib Ali itu? Pertama, karena ujar Rasulullah kepada Habib Hasan bin Ahmad Al-Idrus, siapa handak bauntung dunia dan akhirat, siapa handak bauntung dunia dan akhirat, maka ikatlah hubungan dengan Habib Ali. Nah, insya Allah kaina kita bagikan sanad ijazah Simtud Durar dan salawat itu nang sampai tali rantainya kepada Habib Ali, sehingga kita ada terhubung dengan Habib Ali. Walaupun kita bukan zuriat sidin, tapi paling tidak ada sanad keilmuan kita, sanad amaliyah kita sampai kepada Habib Ali Al-Habasyi. Satu. Nang kedua, Habib Ali pernah didatangi Rasulullah, ujar Rasulullah, "Wahai Ali, ketahuilah amal ibadahmu dan amal-amal sahabatmu, pecinta-pecintamu makbulah, diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kalau di hati kita cinta kepada Habib Ali Al-Habasyi, nah, buktinya kita maadakan haul sidin, maka insya Allah ada bisyarah daripada Rasulullah bahwa amal ibadah yang kita kerjakan akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana bisyarah kabar gembira ini datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan untuk melibatkan barataan jamaah lah, barataan jamaah sakira termasuk urang nang mahauli Habib Ali Al-Habasyi, maka dimintakan bagi setiap jamaah itu membawa nasi bungkus dua, dua bungkus, nasi bungkus dua, niat memberi makani jamaah haul Habib Ali. Jadi pian termasuk panitia. Dan ulun pribadi kena, ulun dari majelis akan menyiapakan wadai kurang lebih 3.000 wadai. Berarti ulun mangaluar duit 3 juta cagaran nih. 3 juta. Kaina wadai itu kaina kita andak di sini, sekira dapat zikir, dapat bacaan zikir, salawat dan apa, dan manakib Habib Ali. Dan itu akan dibagikan ke jemaah gratis. Nah, jadi dari majelis ada persiapan. Bila pian kada handak membawa nasi bungkus, ada aja wadai kena dapat dari majelis. Dan itu dari majelis menyiapkan 3.000 kursi, 3.000 wadai, kurang lebih 3.000 kena. 3.000 wadai dari majelis. Ulun kada handak jua misalnya maintai pian aja nasi bungkus, ulun kada ada nang dikeluarakan. Jadi sekira ulun jua termasuk panitia, termasuk nang mahauli Habib Ali, maka dari kita akan menyiapkan wadai berangai, wadai nang apakah? Penting itu mayu kena dibagi ke seluruh jamaah nang hadir, karena itu ada berkah, berkah zikir, berkah salawat dan berkah manakib. Dan insya Allah jua akan ulun bagikan banyu nang sudah ulun bubuhi pasir, pasir inat, yang mana pasir inat tu mengandung sir kewalian daripada Syekh Abu Bakar bin Salim Sahibu Inat, padatuan daripada Habib Umar bin Hafid. Masih ada pasirnya nih tuh. Pasir itu mengandung kewalian. Dulu di Tarim itu ada urang nang handak dioperasi. Lalu ujar Habib Umar, kam ziarah ka Inat, ambil pasir Inatnya, pasti di arah ke kubah tuh aja. Ambil pasir Inat, kemudian dianuakan ke banyu, beniat mudah-mudahan dengan karamat daripada Syekh Abu Bakar bin Salim, Allah menghilangkan penyakit. Jadi akhirnya si santri Darul Mustafa ini yang positif handak dioperasi sudah itu ziarah ke sana, lalu diambilnya pasir Inat itu, dibuatnya ke banyu, niatnya apa? Diminum, alhamdulillah kada jadi dioperasi, kada jadi dioperasi. Nah, alhamdulillah pasirnya masih ada wadah ulun, dan insya Allah kena minggu dudi kita bagikan kepada jemaah. Niat apa? Niat sekira hati bersih, niat sekira rajin beribadat, niat sekira apa, rajin menuntut ilmu, pahapalan, pendapatan, mudah-mudahan itu berkat. Karena itu pasir Inat mengandung sir kewalian daripada Syekh Abu Bakar bin Salim Sahibu Inat. Nah, ini. Insya Allah minggu dudi kita bahaul daripada Syekh Al Habib Ali bin Muhammad Habasyi yang ke-111. Al-Fatihah. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Jadi acaranya disungsungi jam 10 karena kita mulai membaca Maulid Simtud Durar. Jam 10 sudah mulai membaca maulid, jam 11 kita berzikiran.